ntag, tij rau los sib pom sib paub tias nej nyob li cas thiab. Tej hnub peb so tej hnub nej ho tsis so thiab, yog tij rau sib ntsib tias. Pom kawg mog. Hnub twg sawv daws tau so ua ke no, noj dua thiab haus dua thiaj li zoo haus. Tej hnub no peb so nej ho tsis so, yus peb tsis nyob ua ke thiab na. Neb hauv tuaj no, tuaj tau ib tug no los ua seb tas lub 12 hlis no, ua kom txog lub caij no tsis xav ua tas 12 hlis no xwb. Ua kev li thiab hais tias ua thiab tus xyoo thiab seb puas xav rov qab tuaj los rov qab tuaj. Tus xyoo ho mus qhov tshiab, sib qhia seb puas qhov tshiab li cas thiab. Niam laus thiab tham tias tau kom txog mog 1 tháng 1 es nyiam kawg nyiaj peb sawv daws mus ne, ces tau txog ntawd peb sawv daws mus. Xav tias tuaj txog ces peb nyob ze, peb ua noj kiag no ces xav tias hnub twg mus so ces hnub los rau peb ua ke, so ua ke, ces neb nyob peb pem thiab, neb nyob pem nyob ua, tsis yog ua ke na. Thiaj tsis tau Peb mus ces mus thiab. Laib laib tsawg, laib laib tsawg. Nej faib peb, peb tsis faib nej. Mas tib tsob twb ua ua mas muaj lub rooj los txog zaum los nrog nrog npaj nrog tag kuv yeej coj mus tsob. Nws tsis nco qab, chia sẻ. Haus ib pliag nej zoo pw, nej haus tas nej zoo pw. Tes tsis haus yog nws twb ncuag neb tiag ob noj tsis dab tsi ho los yog haus ib qho ne. Plaub leej ces tsib leej ces haus kom tas qho me na. Yog nej ntshai kom, nej ntshai kom peb haus tsawg ces nej pab peb haus thiab. Haus rau nej, koj tsis haus thiab. Dab haus yuav tau yog. Peb zos ces tas peb pab no thiab yog. Tseev twm ne, tuaj hauj lwm. Tej zaum peb sib ntsib ob peb lwm tab sis ho ntsib tus no khiav tus tod thiab na. Saib nkoos nkoos na, tej zaum tau sawv daws sib tham ib si. Koj tsis noj mov ces koj noj koj no. Npaj thaum muaj lus heev kawg. Koj lus dej dhau cov lus dej ntawd. Thaiv tsis ib zaug no. Hnub no yog cov tsis haib hnub no yog. Cov yog zoo nkaus li cov neeg yog xav tsis tau. Thaum yog pom yog ua ke loj cov zeb mus haib tshaj thaiv. Thaiv no no zeb. Yog nco hauv peb pom tsis neb zeb, tuaj muab laib ces ua plam tas lawm. Tseem ceeb tiag tias ib feem ntses tim tus mob no peb, tus mob no kav yog tus mob ntes ib nrab no peb tsis tais os. Lawv hnub no lawv ntshai, peb yeej loj lawv ntshai no hu cov Los pem Theev Miab na. Yeej hu lawv cov neeg swm no. Yeej haib kawg. Yog peb cov rooj ntaus kab ntawd lawv thiaj lawv laj lawv ceev zog. Yog peb tus haib muab lawv tshoob tas li no ua tsis ntag no. Kuv twb sab sab. Saib thooj nkaus nej tog ib tug twb laib npoos los yeej tsis mus pab tus ntawd li, ci ntses ntsia. Thooj nkaus thaum twg tus ntawd laib npoos ces tag ho lawv pab ntawd ces caum rawv. Saib tsis muaj zog li. Thaum lub npoos mab kiag ces yog ces kheev ntag ntsia laus. Yog ces tsis muaj zog. Hmoob ib hais tias tsis sawm zoo, twb paub tias yog mus ncaws ib tsam twb muaj ceem los twb yus twb tsis rov qab sib ua yus yus tag tag thiab. Twb ncaws teb plaub tseem thiab, tsis tias tag twb mus haus npiab tas thiab. Yog ncaws tsis haus npiab. Lawv sawv daws vij tias los txhiaj ces mus poob. Tag nrho nej tsis nrog peb haus ib si kom peb sawv daws ua tau nyiaj. Peb thiaj laib nyiaj nqa mus rau peb caug. Tso kiag yom. Qhov ntawd yog kawm ib yam peb tej ntawd tas li ne. Tsis lub yog kev lub khua. Yog nqa ncaws rau nqab haus. Npaj no, npaj no tsis tso ha. Los sis txeeb plaws thiab, nws deb deb ntawd, yog teev daug ces nws tseem meem tsawv los yog los deb deb ces lawv tias nab tas. Yog pab no yog tias kom ncaws deb deb kom tim muab ncaws rau laib na, kom mus pov tom no rau nqab haus na. Seev ces npua taws khuav sis pab no. Seev npua taws. Txhob muaj seev mas thaiv ua ib teg ntxiv yam, peb ncaws ib teg ntxiv yam. Ib pom tau ces thaiv npua taws tsawv kuv, txhia zaus mas yog hais tias cuag cuag no ces cuag cuag mas no kuv hais cuag yuav tsis cuag kuv li. Yog hais npua taws no yog txhais cov, cov no ib pliag tso. Zog tsis kam haus li koj hais cas. Koj twb yog peb haus ntau ne. Thaum nej qhov ncaws ib pliag npaj xub thawj yuav tas mus ntawd. Nej tsis thaib neeg kiag thaiv tias peb pab los haus no ua ntej no twb yog pab keej tas cov zaum qab nrog cas cuag peb a. Ib pliag zoj ha, tab sis pom tias nws thiaj nej tsis sib thaib tas. Twb hlauv thiab tawm thiab, kav ceg twb yuav txhav. No li tiag, koj kuv hab tias lawv ntau tsis nkag kiag pab ib los ncaws hmoov xwb, peb thooj txhij khoom has tej kuv Yog ntes thaum muab ntes, lub yog nyob puag tom nkaub ib, yog mus zeb zeb tom ib lawv twb muab teg plas plais lawm ces mam ntes nkag tom no. Kuv xav luag npoov ntog ntog maj mam pem los thiab ceev tib ceev tej, ko taw ya hlo rau saud npoov ntog ceev nkuag npho nram lub nkuaj. Lub ntawd yog txhob ncaws tuaj tsis nkag, ncaws tseem ib nyuag npleem rau kuv, tab sis kuv ntsia tsis muaj neeg no ces kuv txawm tib nrab tias kom daug plaws los yog ntes no yog kuv tib ua teg npleem. Cas khiav ceev no tuaj mus cuab zog si twb txog. Tib ncaws tas qab nkag lub. Yog tsis, cov ntawd tub nws ncaws hawj no mus npaj hawj los yog kuv xeeb ces kuv ncaws ib co thiab. Nws nyiam tib qho zeb npoov na. Yog nws npav ncaws thiaj tawm thiab nws npav yog tias nws tsis laib ncaws qhov vim tid nws xav nyiam ces nws tsis xav ua kom zoo thiab ntag. Yog tias nej ua tsis haum kuv siab ces kuv tsis xav ntes li os. Yus ua kom zoo thiab, yus ncaws tsis vog lawv txhob ncaws vog yus thiab ces. Yog kuv tas yog tias kuv ntes zoo tsam ib ntsis ces kuv ntes tas li ne, ces yog tsis xav ntes zoo. Hais no tub, es khawb txiv txoov qhov los rau los. Ntawd xaiv lub nyuam qhuav ua ne, khawb kom txij ua, kom txij xaiv lub los. Tab mas Twb yog ua li no, khawb li no ces twb tshuav nej lub thiab. Khawb los yog nej tsoom lub coj txhub mas nej lub los. Kom neb mus tsev no. Tej neeg ntawd mus pab tau lawm tsis mus saib. Mus tib zog lub sij hawm no daj tsis ua dab tsi os, tej zog coob coob. Yog nej lub siav wb khwv nyiaj tau ob peb hnub kom wb niam laib nyiaj me pab no thiaj laib pab nej me. Tsis nrov lawm. Nrov. Saib cawv no na. Mas qhov ntawd yog lam dav zog muab txhub tau txaus ob lub nyob mas yog xav tsis pab txhub rau. Ua xa na, yog tsis ua xa na yog pab qhov nyob rau dab. Lawv tib dhau. Yog tias txhob muab txiav dej nyob ntawd yom, es txhub los kiag tom no. Dav rawv tab sis mas peb mam li tuaj nyob ntawm xa na nyob. Tab sis mas peb plaub leeg peb plaub yig ntawd. Nej no thaum twg tau txhim mas tau luag ko mas pom, pog wb mus nyob pog laum peb av nkaus twb thuam nws npau taws nws ib leeg, nws twb thaum twg nws tsis npau taws mas nws tsis tau luag ib si, thaum twg npau taws mas ib leeg nws kam. Thaum txhim nkawd ob niam tub nkawd ob leeg nkawd pw pog nram peb liaj peb npaj nyob kiag ntawm qhov liaj. Npaj zov, npaj zov. Cov ntawd nws yeej paub tias nws ua ntej ib pliag nws yuav qab nws lam. Thaum ntawd koj mus thiab. Nws pais wb pw ib hmo nkaus. Ib hmo twg? Hmo ntawd peb tsis tuaj, tej tuaj txog ne tseem da da dej ob niag nciab. Pob nrab cav tshav li loo li loo, tsis qab ntshai tsis. Ua a mas, me kuv twb yog txiv neej yog ua tsev. Ib yam npaj peb ho cov tas peb pw rab nyuj los phoom tsheb hauv tsev thaiv ntshai kiag tag no. Peb rub zog tas sav yog tib leeg hnov ntshai kiag. Nyob vais los kuv tsim ntag. Muaj ib tug dab ncaum rawv kuv, kuv Thoob yam kuv tij laug, tus poj ntxoog tsuas tij laug, tab nws ua yus tas li, ua yus tsis ntshai nws, ua nws zoo siab ces nws mam sawv nws mus yus mam zoo siab. Yog tias ib tag hmo yog kuv txhob hnov. Tij laug mus tua nas, yog mus tsom nas no ces nws tsis laib tsuas lawm. Yus paub tias lub sij hawm no yus tseem pw no, poj niam yeej pw no thiab, yus nco ntsoov tsuas li. Yus xav tau nkaus tias ua tsam nws los, xav kiag tau los kiag ntag, yog yus txhob xav tsis los. Kuv thiaj tsuas, kuv tsuas pab thaum kawm me haib, tsuas pib kawm me haib kawg ces tsuas pab thaum ntawd los txog tav no yog qhov tsuas tau muaj ob hlis peb hlis no. Nws hais tus ntawd yog tus dab ua kom koj yuav poj niam tsuag, koj yuav poj niam, poj niam tsuag ntag. Poj niam laj tsuas. Muaj tus rooj los yus tsuas. Kuv yuav poj niam tseem tsuas, tsis tsuas tab sis kuv ces nyiam kuv sab tes. Mas yus tsuas koj, koj xwb os. Tab sis kuv muaj tej thaum yus xav tias mus tsuag tsuas yus hnov txog nws sab ceg npug saum yus plab, dej duav yus tsis muaj zog yus qwj yus hnov txog sab ceg. Ib yam cov tsuas yog yus, yus ib yam ntau zaus, yog tias yus yuav tsuag tsuag zog ces yeej hnov los teg nce lub txaj, nws txaj sab zog sab zog los. Thiab tej thaum yus pom nws los tsuas yog nws tej tes pom kiag yus sab tes no nias kiag saum txaj yom, pom tej sab tes tuaj tuaj plaub nias kiag sab tes. Yus niaj cov no mas niaj nws tsis tso yus tej thaum yus npau suav thiab yus cas yus cia li, yus cia li, yus npau suav tias ua cas yus tsis muaj zog dab tsi yus xav tau li ces yus los ces cia li tas ntawm. Ho tsis muaj qhov tias yus pom dheev ces nws ntse los sis yus hnov kiag nws los na. Tau hnov ntawd. Kuv yog tooj ces yus yeej nco tes yus lab tom saum kwj saum txaj, yus los. Kuv ces yeej tooj ntawd tas li. Tus ntawd ces leej nraug tiab no kuv xub pom ntawd ces thaum peb tseem tseem hais wb mus pw pem ib phooj ywg tsom, peb tseem pw rwb, ces yog thaum ntawd los tiag pw rwb ces kuv tab tom yuav tsaug tsis tsaug ces pom ces qhib kiag qhov rooj los mus ces ntawd ces pom ob zaug ntawd tag nrho kuv tej sawv tsees saib txog ntawd yeej tsis tau tsaug zog, tej sawv tsees txog saib qhov rooj tseem kaw ces rov qab mus pw ces npaj thib peb ces kuv xav tias thiaj tsis muaj dab tsi ces npaj thib peb kuv tsis sawv los ces mus ci tsaug zog ces kav liam tsis muaj dab tsi ces npaj ntawd ces los kiag na. Ces yus mag kiag npaj ntawd ces caum yus los. Muab thaum xub ces los tsom yus tas yus tsis hnov tab sis yus ntig tsis tau tsis los ces ib pliag yog ua npau suav tias nws ib yam nrog yus los nram yus tsom ces npaj ntawd ces kis kiag npaj ntawd los mus na. Ces mag tas li txog tav no qhov tshwm tau tsis ntev no. Kuv tsis yog phooj ywg thaum yus ces kuv muab cov tseem rau hauv yus pom tsis ua cas. Yus raws ab tib tag na yus tus kheej na. Ua rau yus tus tib no siab loj cia li tsis Ces yus lub xav ntau doo ces npau suav ces nws muab nws tawm khiav ces nws tsis xav tom tod ces tsis hiam. Yus tsis pom los ces yus ntsia ces yus tau coj yus xav tias ua tsis tau luag no ces tau ncauj tus sim nyem nkaus tej tsheej no ces yeej tsis ib zaug kuv tsis yeej nws thiab. Sib cuag sib cuag ces yus sib zog cuag yus ntse yus no zoo li yus ntsia kiag tus poj niam kom nws nti nws tsa yus na. Yus yeej xav tau kiag ntawd. Yus diaj nws yus yeej xav yus diaj nws quag lawm cas nws tsis tsim kiag na ces yus yeej tsis diaj lawm nws qhov twg yog. Ces sib txhom sib txhom sib txhom ces ib yog yog no ces ntsia yus kom mob khuam tej ntsia quag quag ces tej yus hnov tsa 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 tsis hnov kiag pom los nyob qhov no ntsia wb pw ntawd kuv tsa pog no tsis hnov kiag, ntej kuv hnov dheev txog kuv tias cas koj tsis tsa kuv kiag, muab pog cem cem mas twb hnov koj hais xav ntshai tsis. Tej thaum yus ua heev tib leeg tau li no. Kuv npau suav txiv neej tswb peb hauv cawv xyov ua li cas es ib sim zoo li tus muaj tsuam. Kuv siab kuv hnov txog koj sab ceg nyob saum kuv plab no mas koj sab ceg tib thawb koj rau nrad, kuv kiag ua ntshai. Wb thaum ub nas twb los haj os. Peb pw yog muab lub vij tsam kho zoo ces ib pliag yog nas nkag los nrog yus pw hauv, niaj hmo niaj hmo sawv ntaus nas tas li. Yus zaum pawg lug no ntsia nram nrad me nas khiav pawg lug nrad. Peb nyob lub yog foom phem ces nas los heev kawg kiag, peb niaj hmo sawv los ntaus nas. Tag kis nqa tshee tsuag nas pov sab nraud. Thaum ub ntawd hav tsuag foom pem cuaj lav mas. Yog laus na, ua heev kawg yog. Peb hmo peb zaum zaum no nas tuaj ntawd tuaj no nas tuaj kab nas tuaj kev tuaj nas tuaj lab puag tim kev no nrad. Tsis ntaus. Cuab ua hauv saum hauv mam cuab. Cuab es los lem koj video. Cuab es mus hauj lwm pliag txog suav ces mas xwb. Nws twb yog nqaij qab qab ces muab rau koj. Cov oov nyuam no twb muaj cuab lawm, lub hwj lub ntawd yeej cuab lawm. Cov kab no. Saib mam, muab cov koj ya, muab koj ya ntaub ntaub tom foob, muab ob tug raug.